ma tutu jala horas horas majala gabe. Asa tiniti ma tutu sangkar nilau baik kuruhuruan. Jolo sinukum ma tutu marga asa binoto partuturan. Ya hamu nungai. Na dia do penami, ya marga dia do hamu ama. Marga tapu bolo do hami. Gabe ma tutu raja nami. Berarti ya hamu ma hahani perhudul nami, ya bala hati haon. Nah kini ngape memang dia kena marsi pangano kita dia berzuhud nagodangi nanilian dia mang boru nami marga siturus takas do songosianu basuhud. Nah kini di bahasa hatami itu hamu hahani perhudul nami tapu bulun. Ya mulu hami naro marga si bulun mak. Sarupa do hita anggo bulun nih. Jadi di sialani di hamuha di perudulami di sinamot na gudangi di sinamot na balgay gudang di buah kami di son songop pala serohani hamu haha parhudulami alay mo to songono penung ay to pana asa titi matutu na tinoba golang-golang pangarahuna otik bulon na pinasahan nami ha anggi dolimu parhudulmu saya gudang ma pinasuna jadi hudia mahasahatan na di hamu haha parhudulami Tu permain. pasahak ma inang udah jadi di pasahak tayo mapertikian o tuhamu ha di parhudulan Mau lihat tema dia mata nomor 2 de bata. Ala hadiro do di hita tikion arena uli jala arena denggan. Mau lihat tema apara tuk takas do leh kamu tuhami sinabok ni boruton. Tung macelas situturo rohana majalo sokon ni puta si jolo-jolo tubuh hot pe jabui tong doi margulang-gulang tungi sepe boru di alam berei saya hot doi boru ni tulang asa noek pe parah mulai sadarion si sada anak sada boru mahita tutu asa melotung adong ulaun ni boru tuam mersokot taduan asa rak mangoloi mahita ya hamu di jolo tong hami madipudi ya hamil jolo hau matong di pudi asa son ni upasa marohodokku ador haluka menna togu togu di lobu ador halatiti togu togu di korbo penggek sari matua mahamu peuti hut pahopu satu namar nini marnono jadi sok soni do di hamu berenami do boru nami mau liate matutu mulai sadari boru molo di jauh nami boru ni tapu bolom maho alai malo di si bolo tutu batetak boho boru si bolon asa tutu molo tu ngarok kahurangan ni berenami om marsogot taduan so tuk tu marga si bolok kelau da boruda roma ho tu jauh nami asa hami bamudai berenami asa son nupa sama honokku tuan lak menna tuan si koru jala jonok tu purba tua tuan anak mahamu tua boru dongam muna saur matua sasa di Solo menina satu batian sa mamu tu bangkai bapak Hasan hetok tong ma diramoti Tuhan butima sok songoni matong di ito nami doh lain nami mau lihat matutule pengeksari matua mahamu dua kazuluan ngaron payutihut bere nami doh boru nami on dohot payutihut pahopul nanek sepota saya berbeda matutua mata nomor 2 de bata ditanyak tadi bagas sadarion asa hato boruku dililiti adora asanggia martabataba silas di rohanami na tua muna butima jadi pinukani ulau tasadarion tutua te hahadoli songon nang pinatakas muna nakingan ima tutu molo hami di Solo hamuma di budinami molo hamu di Solo tong mahami di budimu jadi dang songoni di hoboru takas naki di dokon molo lao ho tutu tujabuni hahabar hudul lamion gabe boru tapu bolom maho jadi pos maroha dia kahata poda di hata uli nang pinasahan anak ngani jadi wah di hamu hahabar hudul lami ala deng Roma marsi jalangan mahita hami marate nama jo maju godang ta idat tonggah itu marhali yang marahamu teh asa marsi jalanga kita langsung sehat, kiri kanan mahamu itu permusik nami Gabi mang gabi. itu
Dia kenal lah pas atop bah. Ya saat ni titi marakuti beda bang masih ni musik nak. Sabta Bima Amang Raja Belon Sabta Bima Ina Sori Padang Sabta Bidi Hamuna Oh tangan dong asahutan Karo tu pesta ujung Ni anak namyon Bunga udur behami Dohot pargoruon Mada potong hamu Tulang ni pangorion Nalau pasahaton Iti maraku pon Naro tu jolo guna Naliat nalolong Ulung na martapu Ulung nisi marlasuna Jinalo mati timaraku Irok mahata pasu-pasu Dakani haudulan Bahen panjomuran direre Say hok doi boru ni tulang Boru ni seperia pere Say hok doi boru ni tulang Boru ni seperia pere Ulung na martapu Ulung isi marlasuna Dinala mati timaraku Hirok mahata pasu-pasu Dakani haudulan Mahe panjomuran mirere Sayok doi boru ni dulan Boru ni sepedia la pere Sayok doi